Niu tiko mai Viti, na veilotu levu, au lako vei kei noqu itokani, keirau qai lako e dua na vale, se dua na matavuvale ka vuki ira sasamaki, se vuki ira vakasigalevu, sega ni vakasigalevu ia, mera vasaqa dua na ka vaya, dua na ka me vuki ira, kila na veiqaravi. Au rawa ni nanuma e dua na siga ni keirau tiko mai Nadi, keirau lako vei e dua na matavuvale, qai tarogi, "Hei, na cava keirau rawa ni cakava me vukei kemudou kina?" Eratou tukuna, "Oi, o kemudou rawa ni lako e tuba, rawa ni sasamaki e tuba." Okay, sa donu. Qai kauta na isele me werewere, kila. Keitou a sasamaki, kauta mai na reki, reki, reki na compound. Oti ya au qai raica e so na co. Au raica, oi, co ca sara ga oqori, sa ka balavu, e. Au qai lai tarogi, "Hei, meu werewere na co ca, e?" Era tukuna, "Io, io, lai werewere mada." Au qai lako e tuba, au qai raica na co ca, au qai tekivu meu werewere, kila. Au via kauta mai na co ca koya. Au werewere, werewere, au qai lekaleka na co. Ni sa oti na veiqaravi keirau qai lako i na matavuvale. O koya qai lako mai tuba. "Oi, sa rairai vinaka na compound, vinaka sara vakalevu." O koya qai raica na co, au sa qai werewere, o koya qai, "Na cava iko sa qai cakava?" Au tukuna, "Oi, au sa werewere na co ca." O koya tukuna, "Oi, sega ni co ca oqori, oqori na lemongrass. Ka ni lemongrass ni ti." Au qai, ua, au madua sara ga, au sega ni kila na kena duidui mai na co ca mai na lemongrass. O koya, "Oi, oi, sa sega, kua ni leqa." Pu. Au qai kauti e dua na ka vei koya meu tukuna na noqu veivosoti. Vakavei au, so tale na vula ni bera sa tubu tale na lemongrass koya. Ia o koya dredre tu ga. Beka nona vakasama, oi, kai valagi ga, kai valagi ga, sega ni kila na kena duidui.